Al bizim numerologumuz Aynur. Hayırlı taң. Aynur bisen. Hayırlı taң. Kanız kalay. Жақсы, рахмет. Ал бүгінгі күн қандай сырды жасыра деген? Бүгін күніміз екі санмен басталды, сондықтан бүгін қатты асықпаңыздар, өткен энергияңыз, күніміздің энергиясы бүгін сондай, кішкене өзіңізге қарап, адамдарға көмектесіп, және де үлкен кісілермен қарым қатынасты болыңыздар, және де сізді үйрететін, бір білім беретін адамдар бар болсын, бүгін уақыт өзіңіз өте тамаша. Аналарыңызға хабарласыңыздар, және де жаңа жобаларды бастасаңыз өте тамаша күн бүгін. Тағы да міндетті түрде бүгін білім алыңыздар, өзіңіз бір эксперт, бір жағынан эксперт болсаңыздар, онда бүгін білімдеріңізбен бөліссеңіз өте жақсы күн. Міндетті түрде айтатын білімдеріңіз бар болса, онда айтыңыздар, эфирларға шығыңыздар, бөлісіңіздер, видео түсіріңіздер, видео арқылы бөлісіңіздер өте тамаша. Және де бүгін күніміздің түсі сары, алтын түс, алтын тағыңыздар. Және де бүгін өзіңіздің аға әпкелеріңізге уақыт бөлсеңізге өте керемет күн. Сондықтан бүгін сондай күн өзі. Үлкендерге және де сіздерге үлкен, сіздерге үлкен және де кіші адамдарға уақыт бөлгені өте тамаша. Сондықтан білім алыңыздар, өзіңізден аға әпкелеріңізге бір ақыл айтсаңыздар болады, енді өзіңізден де эксперт болсаңыз, иә, сондай ақылмен бөліссеңіз өте тамаша. Айнұр ханым, көп көп рахмет сізге. Иә, ертеңге дейін сау болыңыз.